Ubakakoza munda kechinemu. Saliza babo yakatendele salwa. Ayo, ajelendika netuka wano. Uyali umafu, namanafu nepia. Ulandiro diyamo bakati ngazimba. Abana bayi kasoma yemafu nepili komi. Katonda talimati yena takuwe. Choye ndo wakatonda chova ndo saba. Kwani ingabana kuchalonga utonda mbada. Omulimo tingwa ni mubiyayira chituwa kufunamu. Webali abatu tuwabaku yetuekelia. Eleja liasoka, abali bamweta Sharifu. Kuti apimetaka yetu sanerina. Bamweta lenginiya. Okubili Shirafu yake magwa kuvambiso. Kuti alimu China na abasaga bakabi. Okutusha fiki yengira amasanyalaze. Afrendi mubesawo. Hatizo wakuna eliana jimbo lyamvaku. Obuwala bwalero omuleta tripo. Kuti mubenda abata abasingayo. Undi kwenda ambalaga ochebeta omukisa. Omukisa kegwidye niwo banakuloga. Amalanga manda mweyo yogwe bihinya. Anyagene. Kuti buligo kulakale bisubye yogera. Anyagene. Okigane ndo buligo bamukwakwa. Anyagene. Uchimeto kipose na isubido. Anyagene. Uchimeto kono. Uchimeto kono. Kono. Gana machika. Nelaze kuno mwepa nkogwa bintu byansi ndikwe nambalage kubwino kweninayi ngayata imuwo papula bamutola ko ndibeba bakuba munoga amanda ndiwa ya mufutano lo yali aluwa atagende shitana mbose olumbo lwatwala kawesi lwano nabiliga afano kirumiro jo lwamutwaliramu ebintu byensi ani yale idinti tulifuna olutindo nabazungu balufula kya bulambuzi ani yale dikendi bomesimu ani yale dikoli tikira dikuri ani yale dikoli zimbenduyo ani yale dikoli bomu wangu se ani yale dikoli basalongo ani yale dikoli kangula kalo ani yale dikali kuiza ani yale stay ona muka yobale production chokwe macho chava wakatonda kurekera nange byenduko iwe ndopala munango malamanda edasi tuli mutukungu mukoti bwa makola iwe wokole kirunjo muntu kimunisa ajana masikini obule kulende gole ngaito kuno mulebe kumbusabuza abali bambala ko masibuti bambala mpale kuno mulebe kumbusabuza abali basale bile vuba ila mokwe Yerusa wawe kuno mulebe kumbusabuza yali Uganda buti yafuka ka Uganda kuno mulebe kumbusabuza embuze tengera yono kufuna ndanga muntu esebe ya Uganda doloka nibo banongo balesa chofuna okusomesa omwana oyiso tunda itakalyo ate wafuna omulimo obwero ndiyo bwanja abakasibale yo pomone myomana omubayisanga ngochidi alina yobundi bakase badangulangeke akwisa wolukumya sikire ndani amaji owalina WhatsApp baba gabyonona yake gona abomubona ali kushatinga okomula banange yego kuswise muyiwanga abamasanyalaze nabakutamu esente wowo mwafote gomba mugeiga obe milime emingi tibo yagoire kyamisana uwo bano olubago tigegomba gakabina obubina bwalero obwona bwakujja mulone sukari twamugulanga bwalukanga olugo yolumyofu ng'olwambala ganuma alibuti bwovale mboko kali tuleita nebala ngawesa musango bakutwala mwikomera ayeta radio umuza bamutwala ga tubabichanga changa ditoni abandi no twabivwaku omusango bakugayagaya kuno mulembe kumbusambusa abasatu okuluka embiri tikyalingawo n'okutuna tukotero legese empale okeme ebisole banange tikyalingawo kono mukalambale
Okay, DJ tandika DJ. Nenda kondo mukala boss. Kodi abami n'abachala. Ebadika kumutima kulala ino. Siringa mwibange itotono. Ndanye kulira abantu abibebange ya. Umuchipo faida sene patina diya. Yaweza nitema yengeta nibimami. Manasa kuvenda kotu pesira yanga. Era simba ina abambona kunema sasule nulu. Esonge ndese kanose munde kenjiwa yekuba. Nisa kukola antimo mwile kundese. Wanda, lwache tino jisingo kuno meino nechileto obuzibu. Etino chilobele yenga chihoma. Mama leno kako mensonga. Kubona bafumbo. Omutwala n'omwami siranga na mwine raya. Kubona n'abafubi babalobere byenandaye bajera babifuba. Kubona ebyobufuzi ole bwakemente bebatekayenda kulekula. Ife twebuuza muti oba kyavanga banagobesa yagaga. Kotabuka era kotekerezo yizotomera atakuba mukulu mu myaka munatino okumana iwaye ndambuza kotekera amatu nkubuze yakabusonga katondono mbuze muku leka mbuze banange nani atayenda ngaku banange mondeke mbuze kuimwe nani atayibangaku wanokulimba katonda takwenda ajojo kukola otinga nikuosose ikosa wanokulimba nani atakibona ngendo bali bakuja ajenga kana wenje kyomuziki nga toyibiriza twaja twakubomo kati abakale bwifana bali bangagera ajenga omutabivu tabula kambia nibo buwaini mu busogendo kya mugwaku ngalisa bakalulu emigo mingi gya munuku Echendo chabere yenga chiwa